Kaligo ra gyud. Uy, up lang head, up lang. Na. Down lang, down. Down lang head, down. Down. Yan na, pangit lagi ka. Ketawa. Uy, cute nito ba? Smile. Diba? Waki. Alam mo, na kasi si Oliver Loy, katong ano. Oliver nga ba? Oliver nga ba, Blay? Oliver na nga ba, oh.